Merhaba YouTube, ben Kaan Nursu. Uzun bir aradan sonra çektiğim bu videoda Late 2012 Mac Mini ve Early 2011 MacBook Pro'yu elimizden geldiğince upgrade etmeye çalışacağız. Upgrade için bize gerekenler 2 adet 8 GB'lık DDR3 RAM, 2 tane OCZ Vector 128 GB'lık SSD olacak. Daha sonra da RAID 0 denilen bir işlem yapacağız. Peki RAID 0 nedir? Normalde bilgisayarınıza 2 disk taktığınızda RAID 1 olarak algılar ve ona göre hareket eder. RAID 1, altta gördüğünüz o koddaki numaraların mesela biri hem 1'e atar hem 2'ye atar. 0'ı hem 1'e atar hem 2'ye atar. Böylece iki diske de aynı şey bitmiş olur ve diyelim ki ikinci disk çöktü, kırıldı, bir şey oldu. Birinci diskle devam edebilirsiniz. Fakat RAID 0'da biri 1'e, 0'ı 2'ye atar. Diğer biri 1'e, diğer biri 2'ye atar. Böylece iki diski sanki tek diskmiş gibi düşünür ve biri çöktüğünde işlem tamamen biter. Yani bütün her şeyinizi kaybedersiniz. Bu RAID 0'ın asıl yaptığı iş ise gördüğünüz gibi okuma yazma hızlarını arttırmak. Eğer hard disk yerine SSD alsanız bile gördüğünüz gibi 450-500 MB bölü saniyede okuyabiliyor. Fakat eğer o SSD'leri siz RAID 0 yaparsanız 850-950 arası çok büyük okuma yazma hızlarına ulaşırsınız. Bu yüzden biz RAID 1'i değil, RAID 0 yapacağız. İşleme ilk olarak 2012 Mac Mini ile başlayacağız. Bunun için ilk olarak alt kapağını çıkarıyoruz. Daha sonra kenardaki metallerinden tutarak iki RAM'i de yerinden çıkarıyoruz. Soğutma fanının vidalarını çıkardıktan sonra anakartlarını da çıkarıyoruz. Daha sonra kablosuz internet portunun vidalarını da sökerek anakart soketinden çıkarıyoruz. Paketten çıkan anakart sökücüyü anakartın noktalarına yerleştiriyoruz ve yavaşça dışarı çekiyoruz. Anakartın güç kablosunu söktükten sonra anakartı dışarı çıkarıyoruz. Hiçbir bağlantısı kalmayan hard diski de yerinden söküyoruz. Sonrasında güç kaynağını vidalarını sökerek dışarı alıyoruz. Böylece ikinci SSD takacağımız parçaya ulaşmış oluyoruz. Bu aşamada SSD'yi alıyoruz ve kutudan çıkan SATA kablosunu SSD'ye takarak Mac Mini'den çıkan parçaya monteliyoruz. Bundan sonraki işlemler hep tersine olacak. Güç kaynağına anakartı ve ikinci SSD'yi takarak Mac Mini ile işimizi bitiriyoruz. Şimdi sıra Early 2011 MacBook Pro'da. MacBook Pro'nun içine ulaşmak için ilk önce alttaki vidalarını söküyoruz ve kapağı yerinden çıkarıyoruz. İşlemlere başlamadan önce bilgisayara zarar gelmemesi için pili anakarttan çekiyoruz. İlk SSD'yi takmak için önce ana hard drive'ı yerinden çıkarıyoruz ve üstündeki SATA kablosunu çıkarıp kendi SSD'mize takıyoruz. Sonra aynen çıkardığımız gibi hard drive'ın yerine takıyoruz. İkinci SSD takacak başka yer olmadığından CD okuyucusunu yerinden çıkarıyoruz. Bunun için vidalarını yerinden söküyoruz. Bütün bağlantı kablolarını da yerinden çıkardıktan sonra CD okuyucusunu çıkarıyoruz. OVC Data Doubler kutusunun içinden çıkan Data Doubler aksesuarına SSD'yi monte ediyoruz ve CD okuyucusunu çıkardığımız yere aynen takıyoruz. MacBook Pro ile işimiz tamamen bitiyor ve arka kapağını takıp vidalarını yerine monteliyoruz. Hardware ile işimiz bittikten sonra şimdi sıra Software'de. Bunun için ilk önce OS X Mountain Lion Recovery Disk USB şeklinde takıyoruz ve alta basarak çalıştırıyoruz. Mac'lerde Option, başka klavye kullanıyorsanız Alt. Çalıştırdıktan sonra taktığımız USB'yi seçiyoruz ve OS X'i kurmaya başlıyoruz. Taktığımız SSD'ler daha önce hiç kullanılmamış olduğu için ilk önce onları formatlamamız lazım. İçine OS X yüklememiz lazım ve RAID 0 yapmamız lazım. Bunun için ilk önce disk izlencesine giriyoruz ve ilk SSD'mizi seçiyoruz. Pencerenin üstündeki seçeneklerden ilk önce bölüntüleye basıp tek parça olarak seçiyoruz ve alt kısmından SSD'nin ismini koyuyoruz. SSD'nin biçim kısmından OS X Journal yani günlüklü olarak seçiyoruz. Daha sonra seçenekler kısmında GUID tablosuna uygun olduğunu belirliyoruz ve uyguluyoruz.
Birinci SSD için yaptığımız işlemlerin aynısını ikinci SSD'ye de uyguluyoruz. Ve RAID 0 işlemini yapmak için üstteki seçeneklerden RAID tabına tıklıyoruz. RAID diskinin ismini koyduktan sonra biçim türü olarak yine macOS X Journaled, RAID türü olarak da şeritli yani RAID 0 olanı seçiyoruz. Daha sonra iki diski de sürükleyip yarata basıyoruz ve RAID diskimiz oluşuyor. SSD ve RAID olayla da işimiz bittikten sonra pencereden çıkıyoruz ve macOS X yeniden yükle diyoruz. Gelen pencereden devam diyoruz sürekli. Ve yarattığımız RAID'li SSD'yi seçip kuruluma başlıyoruz. Kurulum bittikten sonra Mac'inizi yeni almış gibi tekrardan kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Bakalım tüm yaptığımız işlemlerden sonra Mac'imiz ne kadar hızlandı. Bu yaptığım işlemleri daha iyi anlamak, kendiniz de yapacaksanız, videolarını izlemek istiyorsanız OWC Mac Sales diye bir kanal var YouTube'da. Bunların tabi malzemeleri de var. Bu upgrade'leri yaparken bunları alarak yaptık. Bu MacBook Pro için olan şöyle metal bir parça gönderiyorlar yanında. Bir de ihtiyacınız olan vidaları falan da gönderiyorlar. Bu da Mac Mini için olan işte SATA kablosudur, anakart yerinden çıkarma şeyleridir, vidalarıdır falan. Bunları hep gönderiyorlar yanında. Hazır video çekerken dedim ki odamın setup videosu da aradan çıksın. Gördüğünüz gibi burada bilgisayar, Mac Mini ve Apple TV yan yana duruyorlar. Burada yatağım var. 2 kişilik. Bayağı geniş bir yatak. Burada daha önce de gösterdiğim Apple dolabım var. Bunda iPad 1'i de ekledim nihayet. Şimdi bütün iPad'ler, iPhone'lar ve iPod Touch'lar bitti. Gördüğünüz gibi. Şu alta da başka bir koleksiyon yaptım. Eski kamera koleksiyonu tarzı şeyler. Şöyle göstereyim. Dürbün falan da var. Bir de burada anakart, işte ekran kartı falan var böyle eski. Telefon anakartları falan da var. Ama bu tarz işte. Buraya da kendi çizdiğim resimleri böyle astım. Şöyle göstereyim. 50'ye yakın diye hatırlıyorum. Bunlar. Şöyle.
Şu da böyle de setup'ım. Yani şurada Mac Mini var. Şurada Apple TV var. İşte kumandaları falan. Burada iPad var. Buraya da dock yaptım. Kendim. Şöyle göstereyim. Bu aslında objektiflerin önüne takılan şu güneş yansımasını önleyici şeylerdendi. Bunları böyle buraya tutturdum. iPad'inki de böyle hani uzuyor, buradan geliyor falan. Böyle bayağı stabil oldu yani. Şöyle göstereyim. İçinde 10 kata yakın karton var. Öyle duruyor. Burada da eski bilgisayarım var. PC. Bunu da iPad'den bağlanıyorum. Splashtop diye bir uygulama var. Oradan girip torrent falan indiriyor. Kendi kendine çalışıyor genelde. Şu anda kapattım bir işe yaramadığı için. İzlediğiniz için teşekkürler. Subscribe edip yorum bırakırsanız mutlu olurum. Teşekkürler.